Nyob zoo na, tag kis no ces twb kuv tus txiv tsev ho mus puag nram mus kha los ces ho twb hlob lawm ho kom wb mus nrog tom lawv, tsis hlob txiv ntxawm lawm. Ces lawv ho tias kom hnub no lawv tus ntxhais tuaj noj tshoob thiab no ces kom wb mus koom lawv rooj tshoob thiab no ces no tsam no twb tav su ces wb ho yuav mus koom lawv rooj tshoob pliag thiab. Nej ho caum wb mus ua ke thiab seb tsam no ntshe mus txog lawv twb ho ua hauj lwm tej tag thiab los ho tsis tau ua tej los ho pais sib pab ua tej rau thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los caum tus txiv tsev wb twb ho mus yuav laib ib yam las npias thiab ces wb ho yuav laib las npias no ces wb yuav pais seb tsam no seb lawv ho puas tau tuaj li cas thiab os. Tam sim no ces wb kuj tuaj txog na, tuaj txog ces wb yuav pais. Wb tsis muaj tsi thiab ces yuav laib las npias mus pab nkawd xwb los txhob xav cas thiab. Nyob puag nrad phom, puag nrad. Ces tsam no ces twb ho tuaj seb lawv ho ua hauj lwm li cas rau li cas thiab os, ib hnub no nkaus mam tuaj thiab. Tuaj kawg, wb mus, tuaj kawg, mus ib hnub no rawm mus hauj lwm thiab ib hnub no wb mam li tuaj. Puas tau ua hauj lwm tiav thiab lawm? Tsis tau thiab los? Tam no ces Nkauj Nyab thiab nraug vauv lawv thauj khoom tuaj txog, tau ib co qaib thiab, zaub noj los, tej nceb los, tej tais tej diav los hnub no tuaj txog. Tab sis Nkauj Nyab nraug vauv tuaj tsis tau txog, lub tsheb thauj khoom tuaj ua ntej xwb. Thauj tuaj ua noj rau tag kis no yog tus txiv ntxawm nkawd tus ntxhais yuav txiv ces yuav kiag tij laug Tsis Toom tus dab laug tus tub xwb thiab ces txhob li tiag paub hu li. Yuav ua li no npaj tos lawv thiab na, cia seb lawv tuaj seb ho yuav npaj li cas tos. Tam no ces lawv tuaj txog na, lawv kuj tuaj tsawg tsawg xwb thiab os, lawv kuj tsis tuaj coob thiab. Ces los peb pais, peb caum pais nrog lawv ua ke seb tus ntxhais yog tus twg na. Los niam ntxawm, tus ntxhais yog tus loj zog tod los? Lub tsev yog lub nram no. Tuaj no lawm, lawv kuj noj tos thiab ces ntshe yuav nyob no ntev tsawv na. Tus twg na, nkawd tus ntxhais yog tus twg na? Tus sab nrad los? Cas zoo nkaus tus ntawd tseem me me, zoo siab xwb. Tau txiv zoo siab xwb. Tau txiv mas ntxhi xwb. Tus nkauj no ces thaij nyias duab zom zaws li no. Zaj tshoob thiab. Maj thaij dhau. Lub tsis sib hlub ces nyob rawv hauv kuv tus YouTube na. Hais tas lawm tsis mloog ces nyob hauv no lawm hnub na. Kuv yeej tso, kuv tso rau hauv, hnub tsis sib hlub ces kuv saib tod. Ntshai twb tsis pom pob tw. Xav thaij duab ces mus rau khab tus no thaij duab. Ob tug sib khawm sab nram puab tus nraug hauv no ces yog niam laus niam hluas. Zam txoj kev dav thiab lauj, muab tuaj lauj. Hais tshoob tsam no ces tsis laib mus tsev li nawb. Tsam no ces yog Nkauj Nyab nrog vauv mus haus cawv nawb. Nkauj Nyab thiab nrog vauv lawv mus haus cawv, ces seb lawv puas tau twb pom lawv ho yuav muab tsi los haus ntxiv. Lawv muab khob loj li loj los xwb. Tsis muab khob loj loj rau nyab haus. Cawv los xyov yog dej a? Tej zaum dej xwb yom. Yog cawv mas, khob me yog cawv ho khob loj yog dej ces zoo mas. Ib ntsis nyab mus tsis paub hle khaub ncaws no xyov. Kab laum yeeb tuaj thiab. ntawd. Sib phim li, cov sib phim li. Muab lub yeeb thooj coj los ua ib yam li peb kev cai Hmoob thaum ub thiab na. Tam no ces haus luam yeeb na, haus yeeb thooj na, haus yeeb thooj. Tus nkauj nyab ces yog tus tig ntsej muag tuaj sab pem no, tus nraug vauv yog tus puag me nyuam sab tod, sib phim kawg. Tig laj haus na.